Viimase 15 aasta jooksul on tõstetud neid määrasid vaid üks kord ja seda on tehtud siis tänase valitsuse ajal. Et loomulikult need summad ei ole piisavad, aga me tahame seda suunda jätkata, et ka järgnevatel aastatel neid hüvitisi tõsta. Mina ja meie erakond seisame Riigikogus väga selgelt selle eest, et looduskaitse ei toimiks niimoodi, et ühiskond otsustab kaitsta, aga selle maksavad kinni üksikud eraomanikud. Ehk et kui ei ole ühiskonnas leitud kokkulepet, kust tuleb raha kompensatsioonide maksmiseks, siis ei saa piiranguid seada. Möödunud aastal Keskerakonna juhtimisel juba ju loodi uus toetusmeede, kus ka väljaspool Natura alasid kaitstavatele metsadele makstakse erametsaomanikele toetust. Ja eks sellega tuleb edasi minna. Need suuremad plaanid on muidugi seotud sellega, et kui me räägime ikkagi erametsas, siis seal võiks ju ka selle kaitsmise poole peal toimuda miski äriline tegevus. Me näeme, et on olemas turg, kes on valmis maksma selle eest, et see loodus on ilus, et see lind seal elab või need loomad seal on. Ja me võiksime selle kuidagi nagu seaduses kirja panna, et selliseid ilusaid metsi ei võetaks niimoodi jõuga kaitse alla, vaid seal saaks rahulikult sellise looduskaitselise äritegevusega tegelda. Ütlen, et tegelikult praegusene valitsus 2023 aasta eelarvet kokku pannes tõstis Natura metsatoetusi, mis siis sellest aastast rakendavad. Kui öelda, et mis on üldiselt meie seisukoht, siis mina olen seda meelt, et erametsaomanikele piirangud tuleb õiglaselt ja koheselt hüvitada. Ja riigile on siin küsimus, et kuna riigieelarve on piiratud, raha on alati vähe ja läheb ka teistes sektorites vaja, siis me peamegi leidma tasakaalu, et kui meie soov on üldise loodushüvanguks võtta alasid kaitse alla, siis me peame suutma pakkuda õiglast hüvitist. Kui meil nii palju raha ei ole, siis me peame ka vaatama seda, kas sellises mahus piirangute kaitseala hoidmine on mõistlik või mitte, kas need on mis juba kaitseala võetud, kas need on jätkuvalt põhjendatud, kas on uusi alasid mõistlik kaitseala võtta, et seal peab valitsema tasakaal. Kahjuks on olnud sellised koalitsioonid, kus vähemalt üks partner ei ole olnud valmis sellisteks sammudeks, on olnud ilmselt muud prioriteedid olulisemad. Mina olen jõuliselt siin Riigikogus 4 aastal tõstnud seda küsimust esile ja me oleme lõpuks saavutanud selle, et ka Riigikogu tasemel on hakatud mõistma, et nüüd on aeg metsaomanikele maksta õiglast kompensatsiooni, tagada nendele nende põhiõigused ja ka kaitsta läbi selle Eesti loodust. Ma usun, et igapäevane töö ka Riigikogus ja Isamaa on seda tõestanud, viib selle tulemuseni. Seni on Eestis raha jagamisel eelistatud alati populistlikke sotsiaaltoetusi, kuna on leitud, et nendest on erakondadel rohkem kasu. Parempoolsed on veendunud, et kõige tähtsam on omaniku kaitse ja omanikele õiglaste hüvitiste maksmine. Kui meie saame Riigikokku, siis tõstame kaitseal oleva metsa eest makstava kompensatsiooni 550 euroni hektari eest ja osalise kaitseal oleva metsa eest 300 euroni hektari eest. Lisaks toetame püsimetsandust viljelevate metsaomanike 5000 eurose maksuvabastusega aastas. Üleminek keskkonda hoidvale riigile peab olema õiglane. Me ei soovi, et hea olemine tunduks kellelegi karistusena. Eesti 200 seisukoht on, et igasugused piirangud, mitte ainult looduskaitsealalised, peavad olema õiglaselt kompenseeritud. Ja miks seda tänini ei tehta, on aru saamatu, et lubab, et anname endast parima, et see saaks edaspidi tehtud. See puudutab kõiki piiranguid ja loogika on see, et ükski eraisik, üksik isik ei pea taluma piiranguid, mis on terve ühiskonna huvides. Kui see on ühiskonna huvides, siis peaks ka ühiskond selle eest tasuma.